My birth was miracle. My mother carry me for 3.5 years. Amos, Governor Amos, na him talk this one when he celebrate the death of, remembrance of him mama wey don die. Come talk about when people say, even him papa say, which person wey dem carry for belle for 3.5 years? I no sure say na human being dem wan born. Him don buy fuel down, say make dem burn the thing, make I burn am fire. But as dem come born am, na human. People first run say, ah, so na human being dey this belle. Say for this reason, he celebrates the mom, because every mother deserves to be celebrated, because you know wetin pregnancy be, only 9 months, na person carry another one for 3.5 years, and he says, you know, See, in fact, he's a special child, you know. I want to do this for all, no be for all these girls wey dey comot belle o. No be for all the girls. Mothers. All mothers wey carry belle, because to say my mama kill me, I no go dey here. They go born another person. They go born another person, and the person no go be like me. That thing doesn't be like you. E no go be like me. E no go be like me. So for all the mothers wey carry belle, born am, born am for 9 months, take. Na now I know wetin una dey pass through, bros. Bros. Na true. No go. Na true.